Adan gumin tiang. Kikian adan gumin. Kikian. Bukian. Asing begigin cilang acara-acara kikian gigin. Nyén? Nyén ci? Nyén? Nyén di sana? Ci nyén di sana ditu? Sama ci cikin gelah. Meci, meci sing tawang. Nyén, ngawag-ngawag. Sing tawang ci, pepatih né nyéngcéngan jagat di Kediri Raja. Sing tawang ci, cang ning langgu mi dini. Ci panak cang ci. Meci ajin cangé. Jelema tulah hidup ci bani-bani, kén bener. Cang bani. Nah, aku aji sih, cang kan aku panak sih, ya kan bebenah tuh. Ci panak sampi ci. Yeh, panak godél ci. Ci ada panak sampi. Cai, be. Ci orang panak sampi ci. Oh, cang orang panak sampi. Ci orang tuh, ci orang. Kéngkén patut di sesanan cai ni, apan suba tajeg Ida Sang Hyang Baskara Dipati, tangkil patut di cai. Wah, sing kena ban beli nginget ci. Bener itu. Ih, betabong minyak. Krah-krah no patih. Bener sing jadulé Rakri Anupati Madri nurut dia. Atur panyake, lelontek, payung pagut, panusangan, pang siaga. Sing bebanderangan. Bebanderangan, payung pagut. Pemedal, bener né dini di ban Cingah Diraja. Sampun, sampun, sampun sayaga niki bebanderangan, lelontek, umpul-umpul lamun ngantangé sampun sayaga, madaging damar center. Damar center. Ayo, durus, durus, Ratu, udah. Nén, bener mau foto. Dah. Nu selfie. Ini, Bo. Iya, kita. Yén suba anaké agung bakal menal, Tut. Ijo aliang sai. Sing ada ané nyaman pada. Ais, ais. Mulai ini, mulai, mulai. Hei, tegak! Minggir, minggir, minggir. Siap. Sesuunan masolah. Nawang sesuunan. Ini malinggih dini telon, di Kafé Damé. Ada. Kafé Damé di sesuunan di telon. Deleng, deleng pamijilan sira Rakri Anupati Madri, kéto koné jadi. Doleh, koné doleh. Wasin, Dut. Wasin, i wasin. Yé. Ada semua. Panak sampi, ci. Mundur. Mundur, ci, Dut. Cara kambing jeneng, ci. Duh. Ya. Cinta sira Rakri Madri, mijil ing kéné, tumbén sing ujan jadi. Ah, nggih, siap, siap, siap. Adi siap jelema né. Oh, nggih, jelema, jelema. Jelema. Siap. Ayo, pepacuan, papan sira. Wah. Siap. Ih, lihat sih. Lih, lih. Kuat, ada si Dudun. Cara nyén pemedalan benda, yén suba kéné napak berdiri paling panjang. Aduh, mirip ani, lumayan. Cara nyén. Eh, beli kanong nah. Kanong, kanong, nah, kanong, nah. Ya, sing lain. Gitu, yén patih celang. Celang, patih, eh. Kan ke celana, Dut, Dut. Kan ke celana. Sing melalung ditu, sada di pelinggih di dhuwur ngoyong. Anu nika Naga Bano. Ganteng kan kunci Naga Bano. Mana kan demen nglumbih nek sedut. Oh, Bano. Tuh madan balit kleneng, Pak Cino. Balit kleneng. Balit kleneng alias Batun Dacin. Batun Dacin. Judul calon haram Batun Dacin nih. Batun Dacin. Batun Dacin. Bener né bisa ci sesana nangkil kén Rakri Anupati pang sing lek ati dini di Jagat. Apa dah? Tebongkang. Kadewa, kadewa. Ni Manu Abo. Aduh, Jo. Ya sana kena bungut cicak ni. Di jagat. Sepatu kena di Kadiri Raja. Di Kadiri Raja, Dut. Di Kadiri Raja. Panawang Cisasana, tangkil, sinrak, kriana patih, gentleman. Yes, medal. Medal. Tepuk tangan. Tepuk tangan, Mas Jang. Iya, betul lah, supporter itu. Yang penting ingat like, komen, dan silakan. Sekaligus kilatin nggih, kilatin nggih. Oh, ngelah anu yo channel ya. Iya, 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 iya. Nyén kadén ci gelah. Nyén kadén ci gelah. Manyén gelah. Ah, niki bacang matur. Aduh. Ajan jelema uli. Uli yo. Di Bukian iku tuh. Oh, di Bumi, Bumi, adang gumin ci bekatrok. Adang gumin ci bekatrok. Oh, adang gumin kiang. Kian adang gumin. Wadah, harus kikian. Bukian. Asin begigit silang acara-acara kikian gigit. Meh, cara kikian orang tuh. Sing nya cara panak bener nih. Kénten sampun. Bawa wi, bawa. Para bawa patut kénten, Haji. Ah. Haji, sangade, sangade. Yang sangade, sangade. Eh, dia kan nak sangade, sang dadap. Calon benesa pang ci nawang. Oh, wakil benesa pang ci nawang. Ci Klian Subang. Alias Pokasih. Si Kemang terus, Cang. Kemang, si Bakuta Latak. Jadi, terus ngurus iyeh kok. Iya, bener. Ya, mangkin kayun nih. Ajum naik. Ring di Joro Rati dia. Cuma kali. Ring Pekan Sinuwe. Ring Pekan Sinuwe. Cara nyedot. Cara tukang parkir. Nak tuh kita bang besi. Eh, bahasa itu lali ke Pekan Sinuwe. Ngelah ci ape? Ngelah ci ape? Ngelah ci ape, Dun? Ngelah ape? Ape, Dun, Dun. Nyén ajak ci ngorta nih. Nyén ajak ngorta. Takoni ngajak. Pegawai LPD, Pak Jawa. Oh, pegawai LPD. Lemah peteng diwang. Lemah peteng diwang. Apa krana lemah peteng diwang? Apa nama krana? Nak muka tukang cukur. Tuh, ke petang, si Sun. Oh. Apa Sun, Ken? Man, laundry, Ken. Macet. Macet. Laundry macet, tukang cukur macet. Terpaksa aja jadi ngubuh sunel, Pak Jawa. Adi sunel ngubuh. Bang benyah sebab saudara nih. Bang seken kena, si ngerti, soalnya belum deh, di dia doang. Oh, nyang belum. Iya. Wah, milu, eh. Titiang. Iya, mari wonten jeladi kali apa sih, waduh. Wah, sekarang jeladi, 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 jeladi. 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 Ngapa sih, he? Ngapa sih? Nyén, nah. Serenyen, serenyen, serenyen. Waluya sakadi Sang Hyang Baruna. Apa serem nya? Serem, serem. Tawang si Baruna tuh. Tawang. Oke, goban. Cara cang, cara cang. Cara cang. Pelih nyan, nyan, pelih nyan, nyan. Kadi titiang melajah si sor singgih. Ini apa sudah. David? Apa, David? Apa? Apa, Mas? Lihat ke dewa tuh. Hei, nang, aduh. Aman, asli godel. Luang ci mati, ci bang. Suka, ya, suka, tulang, tulang, kan. Aéng matato polo jiwa berak tigres, tato naga dadi lindung. Benah munyin cangé, benah munyin cangé. Tato naga. Oh, bos juari cilok cang. Cara cang sing taén mebek bungut ci benyi nasi, kati berak tigres. Jadi kéné nah. Punapi? Wong cang ubuh céléng dua kata, amah carun itu. Carun, ciurin ngamah tuh, carun, carun. Ngajiang rakyat patih kadé ci miskin cang gumi dini, di jagat dini. Dini. Lah, tapi Inang, inang sugih dah tuh. Inang nih begini panah nih kayak gitu. Nih, panah nih. Panah nih. Nah. Ya. Yohan malu ada catus pada kali apa sih? Ring perempat ya orang bijak. Iya. Sani mau suku kalih, tapi mau suku pak. Suku apa nih? Suku apa, Dun? Ada suku Dayak, ada suku. Lah, sané mabatis dadua, napi sané mabatis pak? Ini batis bapak. Ini batis bapak. Caranya, Dun. Ini batis bapak. Cara batis bapak. Cara kuluk dang bungkem. Bagus. Turun. Tinggal lemah gumi. Tinggal lemah ini. Pawikin lampas. Ayo, ayo, yang sampun enten titiang. Yang ini. Melajah di tanah tangkap tangkis. Wah, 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 dia. Aduh. Wah, dia. Aduh. wéh. Wah, gitu. Aduh. Apa? Aduh, aduh. Ilmu sing nawang. Del, titiang. Oh, iya. Sumping. Nak sing maan godoh usahan sumping ajak bantal. Sing gitu. Menikin. Ais. Wah. Titiang. Oh, aja sama. Kén pada nyautin. Ke Sumbawa, Dut, ke Sumbawa. Benar, benar. Patut, terus. Patut. Aja sama. Kén baca. Yén duran, kén yén duran, oh, duran, yén duran. Duran. Oh, aja sama. Duran Semawa. Kelas, Ndek. Duran Semawa. Oh, karpet kan bukan. Tuh. Ya. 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 Jangan lagi terlalu sih. Wajib kulen, lo cai banget. Énten kulan-kulan nika, nika Pokari wau nika nu. Énten kulan Pokari nika wau. Cinduran, cinduran. Oh, duran. Duran kulan, duran kulan. Gedé né. Gedé. Raka kikit. Tapi batis sampai gedé. Oh, iya. Alah. Kikit mesti gedé. Lah, ada jaga. Tuh. Ya. Titiang. Kepala ni gua main itu. Jejeh bonane. Apa jejeh sih? Atuh tanpa vaksin bukan iki. Ini konen tuh. Cang gua mau tes swab, apa sih? Nawang ci tes swab. Apa tes swab? Lucu, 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 kenapa lucu, lucu, lucu. Oh, ané celak-celak nika. Eh? Titiang. Madinggung, madinggung, madinggung. Dongkang, ah, dongkang. Iya. Lah, naik sangkep. Aduh. Si ngoyong-ngoyong ngenceng. Cara ke kloset ada angin di dalam, cewek. Tapi harus bisa ke dalam kloset. Tadi benyot lah. Tiang di telabah, hai, sanget. Ah, si mau pacul. Sik. Tolong, tolong. Oh, wibawa. Wibawa. Ya, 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 ya. Ya. Ayo. Eh. Ci aja ngomong ya. Ada cewek lewat ini. Ajak patih buang kéné. Nyén buang? Aduh, apa? Kan milet mitren cak kurang cie. Tengah kurang iki aduh mitren. Cari wajahnya Truno genteng niki. Adi wayah kecang gini yo. Mula genteng gitu tuh. Nah, anu boleh ngai pabrik nu kan nih. Tuh, bok kapah namanya wayah-wayah. Cang tutan. Tapi nak ungah-ungahnya nih. Lain lah, ibu dini dangi ini mereka refreshing, menghibur sebelum dikubur. Pang Mas Sastro, kéné apa bungut sing Mas Sastro? Oh, oh. Kambing tidong lasan boyo. Konyang soroh. Ayo udang ci setel aja dua sing bisa, sing nyak keren kéné udang ci. Sing nawang ci alam baru tuh, tuh. Konyang baru gijeng ikel, kuat. Di kedewatan. Kuat, baru, baru. Swarga loka. Sami baru. Konyang menyicil. Mak kulit semen kan ijo. Ini ci orang-orang itu tuh bumi bom dan Ayu yo cuma lawan sira, sira sirang madri ke. Sing ngerti. Wayah-wayah kok. Sing ngerti kéné-kéné kan lawan. Mau kudu salan. Rodok cara yang melalap. Aket, aket ci uli di désa, Dut. Ah. Lengeh puas sing nawang Dut polon ya. Sing ngerti ya. Yén sing barek sayang kuni besengek nah. Kados kita setengah. Tunyal bae. Beli dot setengah. Ya, hei, hei, dah gudeng tiap saya. Cek sengap dole tato situ. Cara jelema lumut kan jeneng sih. Dan berarti misi lumut dan misi hidup ben bolone. Apa sing ada lumut ke sing Yén sing cang maya saji, dok kapan ci kati nyidang tina-tina dur karpet di dini di. Sebalik. Ya, bisa pahami. Di Kedewatan. Di Kedewatan. Pak Bo pisaga sing tawang. Di Jakarta. Ya uli di Jakarta tuh ngudiang. Engko sing ngurus kutubar itu. Nah, anak apa dadi YouTuber jadi? Dadi apa? YouTuber nawang ci YouTube. Ini makebar tuh. Udah tuh seni tuh. Eh, lauk ci. Mana makebar, tubar, tubar gitu. Di rumah di Song nih. Uli di Bukiang. Mama ci cara sétong matambus. Cang dini lo adé. Magaé bidan manajer di hotel Poron Session. Four Session, Poron Session. Four Session. Oh, sing bisa masih ya. Di hotel Poron Session tuh. Oke. Four Session. Sing cang angkat ci ditu di Sayan tuh kapan ci dadi tukang rumput apa apa namanya? Garden, garden, garden. Gardener. Gardener. Apa bedang garden tuh? Tuh, tuh, tukang arit, tuh, tukang arit, arit. Kan tukang arit tiang ko. Tukang apa, Ci? Instalasi. Beh, promosi, bodoh. Promosi ini. Apa bedang instalasi? Ada nasi. Ada nak, dados nasi. Instalasi. Instalasi. Instalasi listrik. Yén wénten makarya. Wah, wayah dong ci ngamah setrum cang sai-sai konslet listrik cang. Setrum di. Adi tiang orang itu. Godél. Di tiang. Itu masih cai domba. Adi kok. Adi godél. Bunto. Kedut kartala godél. Ketawa cang. Kéngkén nyening-nyening kalang nih. Wit, wit apa adil nih? Wit, wit. Adil lagi. Kéngkén tuh lama. Dia ngamah kalang, bersyukur nya ada orang balik. Uli pidan bet gelah makurung di jero. Sampun telung tiban kiri. Jani tumbén gelah manapak pertiwi dini. Inggih, inggih. Iya, jangan napak tilas. Siap. Pokoknya Bang Wayah, apa ngerti sih apa sebenarnya nih? Udah laku satwa nih. Mana sing ngerti ya? Mesti ngerti, Dut. Eh? Melajah, Ci Mai. Oh, melajah. Tumbén melajah sing nak stres, ya stres. Nah, ngatur ci stres, eh. Kadén ci jelék nak stres, onyang stres nih. Napi sudah? Apa mengaran stres? Nah, napi stres punika? Kanti joh-joh gumi mai nak nelokan paman mabalik yang stres. Seken, seken tresna artinya. Wih, tepuk tangan sareng sami. Stres, seken, seken tresna. Seken, seken tresna. Ci sing nawang ngunduk paluk cai. Niratas matara yang gurun cang uci kapan. Umah kapa-kapa. Ya, gat man, ini sabut. Jeng daki dari umah. Ih, muak uli kedituan nang ci. Wapan sampun. Sing beci ngerti ya, sing ngerti. Kok saya ngomong kawi, ban kok saya ngomong kawi. Sing ngerti apa sih sebenarnya? Napi ini kok? Ya, jani pang sing liun raos. Apan suba tajeg Ida Baskara Dipati. Sing tawang ci becek jagaté. Wuh, mangkin jagaté. Wuh, itu cerita. Cerita. Eh, becek. Eh, mudah-mudahan cerita, no. Oh. Itu cerita. Di désa boleh maro. Adah, di désa orang itu. Ini lengar tuh. Adah. Eh, ané sing mebok. Patuh, Yan. Patuh. Nawang ci angko lengar. Ida Betara Sang Hyang Licin melinggih. Ya, ada yang tersinggung, yang patuh gitu kan, ya. Oh. Eh, ini lapar, ya. Udah dijauh, wah. Wah, cang kerauh, Mbok. Nah, ampun tiang, oh, nyoprak sira ya makayun kerauh aja, kerauh ampun. Diolas kerauh sab dini, né lolo né kerauhan. Ya, sing sesep pada sing lolo. Udah puluh kali keco, sing dadi ora keco. Sayan sing ada bani kerauhan. Patih seterek jadi sesep kan nyonyone. Ya, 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 ya. Yén dangi né kerauhan. Yén mangkin dangi né kerauhan. Cang sesep kok. Adah. Oh my God. Bukan sesep. Oh, yes. Wah, di gunung oyas, oyas mucin. Ini apa sebenarnya judul Calonarang oyas? Itu judul yang penting happy. Yang penting happy. Tapi wayah ngerti sih, cawnya nih. Betul, aja gini. Wah, rarung mau kaca selem gitu. Ya, tidak. Keren, kaca selem. Awak nak mau balik tuh. Kaca bening. Dan saya peduli yang nyen mitri yang jadi. Woi, sekan, sekan, sekan. Yes, yes. Angkat cang sing lakuran anu. Cing lantas ke dadi. Dadi, dadi mayat, Cing. Men nyén nguku jelema kéné. Né bepesu, aduh. Bepesu akah tadi yang ngoceh. Basang ci bepekes, aduh. Aduh. Mati to, Yan. Oke, nah, apa, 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 pasien ci sing bani, aget kota gumi payan, ci sedia rumah sakit né baru to. Ini baru. Ambulan baru ci sedia itu. Mati. Aing sing mati sing sini. Kakah kan. Jangan. Baong ci ba misi kilometer mana? Tapi kilometer. Serat serot, serat serot, serat serot. Oh, nggak ada salah, ci serat serot, lanjut. Hei, masih kamu kelo? Mungkin ya. Lah, apa kiap? Tadi kiap. Kelo pakai kena. Tapi napa jam 6 mangkin iki? Jani lan. Kita pakai. Ijo ya kena ci. Boleh, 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 boleh. Ini sing satu sebenarnya. Ijo jani. Mangkin masa selah mereka ke Tampaksiring. Ah, jani lukat di panci ke Tampaksiring. Tampaksiring. Oh. Coba mobilnya. Wih, ke nepi siring, ke nepi siring. Nepi siring itu nak Tampaksiring. Oyan samangkana lumiring tetuanto. Pas keras, sing ngerti, ya, sing ngerti. Ah, inggih, lumaris, lumaris, titiang sairing, aduh. Ah, banyak benar tu. Kascarya. Bebaosan. Jak pesu mbayan sang munyi gitu. Di capung merbang ngomong gitu naik. Santai kan? Tos. Sek. Yuk. Yuk. Dua, tiga. Dua, tiga. Cip, cip, dua, tiga, empat, lima, cip, cip. Ya. Sampun. Ya. Ya, ya. Yil. Ya. Natana suwe lumampah pusira manusah mata tapak tapak siring. Sampun, lho, sampun, warta manata di kayangan dalem. Sampun, mangkin mikirin kayangan dalem. Sida ikanang jagat. Anu, ambu mik, adat si bumi. Bumi. Seng, seng. Lan masih selah. Makin dulu.